Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 1 Episode 24 khou riulou de re. Asai hei aniu tuang guest khang swna aniu tuang Zeliangrong Inpui community tuang trending artist khat ta phungc guanglouna bam e. Kumna, particular swna Zemei community khatni Zemei lu hei swan gay e. Kumna ki hei taina ramh ge, singer, songwriter khatni composer khat swna hei daru khou, katuang, kaniw pammei tuang ni own studio ni kumna laalouna aniu artist nunc kaguayna khang ni platform gaymei tiilouna bammei artist khat ta phungc guanglouna bam e. Kumna ai further introduce mak khwan simei guayna interaction hei king chamlou khou. Nang brother Swanei Newmei ta presence lou e khatni mi pu tuang bam khou welcome swlou tuang the. Sai guangloumei khang ta thuanc ku he, interaction khou na khang tuang self introduction ta kumna tiilou tha. Reyliangmei khou Gui Maling ni, Malingmei. Nang ta thuanc ku the. Kumna ai interaction kamei khat si swmei za ram e. Kumna lat ni sa thaymei e. Kumna sai hou Ruanglat rui sa puni ni. Ruanglat ta ai mramei kingloumei khou king zu zuna sa pat ngam ram ge ki gan ta khatna khang karam puni he. Bu padeih ni pangu ni ta kan he ni na ta kingloumei ta. Reyliangmei khou azanc rui Isuanneng Newmei tu he. Ruangpan rui kau tha Isuanniang, Isuannai, kum ken swmei mak ge. Zemei si ken sw mak ge. Ki azanc ho Isuanneng Newmei. Ai ta semmei the. Perfect time na khang hei na ning e nai na khat. Saloumei ganv ta ni gay ranv pung hei mit ke sai guang bam ni gay ranv na khang hei twmei ni kumna laalou the. Kumna tha nai tuang further interaction sw kai nuh khang tabui tuang age khou rey ramh ge the tabui ganv rui nang hei lu khou ai ni, nang tuang talent ni nai the kumna nang tuang interest ni nai the twna nang hei full time swna kum ta gut ni the twna ningloumei tak tina share lou po. Hei, ai class 4, 5 kummei dau ta ni. Achaibung anei, nang kha Assam khou school kuna bammei na. Hei dau ta achaibung lu compose swna hina ni. Hei dau ta lu swan ra ra na. Hei dau ta rui api khou install, lu ta install swloumei kum ni na si. Kamei chamlou mak si, kumna akhou ta nai kan na si. Kamei compose swloumei guay ta, ai ni swan thay ngam ta. Thay mak ge. Chadamei ni thay mak. Kum swan thay ngam bam tuang de da. Ai class 6 khou kumna di ganv khou kamei class 10 khou the. Chaibung ta ni. Class 10 ganv khou ta kamei lu record sw the. Ta, ta makmei khou ni. Ai ni compose sw na lu. Ai class 6 khou ni. Pampula lyrics ho hilou tu. Kumna ai tune compose swmei ganv khou ta chaibung lu ai compose sw tang ai swan bammei ganv khou ta chaibung ta howna hei lu tang king ai, ai liu pun de na kamei phay pungu di tuang ni. Hei ta rui first time akhou ta inspire swloumei tu ni. Tabui cho, hei ta music khou interest naimei ta ni, guangmei khat nai he. Kumna full time singer swna ai gut ni the twmei ta ho, hei dau ta ho mak ge da. Ai Zemei tuang first ever film bammei khou ta ni. Ata playback singer khang lou hei na. Hei ganv khou ta rui, kumna swanloumei khou ta, original paloumei khou ta, marammei rui kum kahaw hei na ni. Kumtina ho, ai ata encourage swmei ni kai he. Kumtina ai full time singer sw nuh ni ni, full time gut nuh ni ni na ai ningna kum ta ho ta kai bam ni he. Thuanc ku he, hei ta raloumei khang ta ni. Kumna nang professionally full time gut nimei ganv professionally train kummei ta kai dat ni ram ta certain course kummei ta kai tu ni kumna nang rana self taught swna guang tu ni tum ni. Ai train ho swlou mak khe. Rana kumna an taimei lu kummei, Hindi lu kummei ni, kumna practice sw the. Aniu swanmei thiak ta, ai da Hindustani thiak kumna Saregama ku sla time mei thiak ta ai kahawmei na ni. Kum za ta ai rana kum chada tuang. Okay, thuanc ku e. Kumna tau meic guayna rui ni nang ta singer khat the na ni thay the ni kumna nang ni tau full time kata gut bam the na salou kan the khou a. Aniu singer peyna nai hei na aram khou lu swanmei peyna nai kumit ki full time swna ta gutmei ho gay ram ge. Kumna full time khat swna ta gutna bammei a kum bo aniu tuang financial bak tu ni zauc, kum ga ta career wise ni career growth kaniw khang opportunity kum bo full time swna ta gut bammei a. Hei twmei lang khou ni. Singer niw ho, khat ting cho, mram tuang level ni tang mak ni. Kumtina ho hei twmei lang khou rana kumna singer swna full time singer sw ni he. Kumna syan tan ni he twmei ho. Guang tang langmei pun de. Oh, okay. Kumna tha besides singing, tabui bui ni sw bo, tum nik tina kha share lana the ni. Ai full time singer ni the, kumna studio master ni the, kum sound producer kum sw bam de. Okay, okay. Mpeyna khang gay. Tau aniu tuang lu swanna ta gut bam zang ra aniu tuang district tuang ram ge tha aniu bam khou tuang music scenario wai kum si bam bo, gay si na thau bam da. Kum nga han gay da bam e tw ni nang tina kha. Nangniw rui na challenges kasak ni as a singer experience mei kum ni nai tha kum share lana e. Aniu tuang town khou ni. Ata swna ho music ta improvement ho na han nai de na how pat de. Samei ho aniu tuang sai dau kumna, bui sa ni cho, singer pang khang aniu rai dau ho stage ta reu hina ni. Kumna singer, kumna drummer ni, kumna guitarist ni, kum musician, music khou kaniw lung ge mei ta kum chance ta nai kai the pla di da sai dau ho, kumna stage ni kai the lung ai ni ni, Aram festival ni, kumna talent hunt ni, kabaina kumna pat the na ni. Kum ti ma ho sai dau ho improvement ni na he lu swan hai mei ni pa kai the. Kumna studio gay gay mei ni pa bam the, pa bam the ni. Studio kathum ni nai ding cho kha ni. Kum ti ma ho after 5 years, kumna tho musician pang ta gay hak pa kani he twmei lum. Oh, okay. Thuanc ku e. Kumna tha, meic guayna give up sw mak nga ni hei tuang journey khou meic guayna tat gut re tha gay ranmei mbum ni laa taw pung the twmei lum the. Kumna tha nang singers khatni songwriter khatni swm zang rui tuang original swna nang rui release swloumei azuh tau hop ni ha? Original swna than kata khat kanai na khwan di a. Original swna ni. Kumna tau nang tuang lu genre ta sai tu tha tabui khou base swmei bo? Lu genre ta as than kata niw Zeliangrongmei tuang, aniu tuang ta Hindustani tu khang ni rama ni, Hindustani tu khang ni kum tang mak khe na ni. Ni ma aniu tuang local tuang genre khat ta phu ni he. Sai tang rui phu kha. Okay. Kathan term tilou de ho ni. Local tuang khat nai na ni. Kumna niw Zeliangrongmei swan ra teng so. Mei tuang khat nai. Kata tabui sa ni so twmei thay mak khe. Okay, aniu tuang relate swna suanmei ni gay de kalam ho, aniu pang king gaymei zang rui ni. Kumna tabui language khou nang lu swan nuh bo? Hindi, English, Zemei ho chu he, ai swna ho, baihmei ho. Aniu Zeliangrongmei tuang ho swan nuh he. Rongmei, Liangmei, Puimei ni. Okay. Tuang interaction continue sw kai ni pung khou lu khat swlou ni. Kumna ai lu zan sam ni. Nang dui Gumbe Yibe ga hei a, 1 lakh view ni hian na ni masai guayna rui ni support peyna laa tawna bammei lu khat re kumna katitna si swlou po. Kum chorus pei swlou ni ne. Nang lui gumbe yibe ga, dailian dailian tat bam be du. Nang chu he dou gay be chang, giabe alung phe zet ma. Nang a hang ge, na lang na ha. Nang a hang ge, na lang na ha. E lu ne le, e nu mi le, e he wi le. Oh, thank you, thank you so much ni. Na thun ku the kumna, kada kada kha nai kum swan kai ni mza he. Guayna, zaucna bam guay ni singer khat ta phungc guang e tu tha ho ni. Kumna chulou nimei ni nai mzang rui na. Tau, record sw dutna pura final tipatmei le na live khou kumna swloumei ni ni. Hei khou live khou swanmei rui na akhang swna ho, aniu tuang authentic swm ta ni masai pang rui na ni true talents ta ni thay pare na ning e. Cities bai ta ni khatni aniu bam khou ni perform sw bammei ta peyna kha how e ni hei khou nang khang swna tabui bam khou tang tuang best performance ni so far nang khang swna. Best performance ta ni. Kanei salou ho nang khang swna, masai gaymei raumei raumei nang khang swna perform sw gay liangmei khat ni, khat rui na audience pang nungai liangmei khat kum salou. Perform sw gaymei nungc ta audience pang ni kum nungai ra di da. Aniu rang kha, sound system operator mix sinchuimei khou nai. Sound system khou nai, son, lu son, live sw chui ni than ni. Kha Chennai khou last year ai Zeliangrong Freshers Meet khou kai na ni. Hei ta son ho son gaymei. Hei ta khou de da. Kumna Assam khou ni tana fans kai ti ma ho Assam khou ta. Samei ho, zem bang nai kai ti ma ho ni. Hei ta son gay he. Okay. Tamenglong khou ho any? Tamenglong khou ni nu de da. Son gay de. Okay. Tuang lu gay si hei pakan he ni. Lu release hei gay si ni swlou he kumlana. Nang rui hi mak ni ho nang rui swloumei ram the involve swmei gay si ho lu pakai kan na ni. Hei lung khou nang khang swna ho, which one is the most closest to your heart ni? Nang khang swna kahaw liangmei, close sw liangmei ni. Nang kha, sa mak la, ai rui compose loumei ta nang i hong mei pui twmei ta ni. Hei ta ni, ai aleu dau, aleu mei dau rui ai hiloumei lu na ni. Hei ta ai khang ni close sw e. Okay. Tabui rui inspire lana hei lu ta hi tuang cha? Hei lu ta, hei dau ta romantic dau. Kumna kakhat ta nzian, kakhat ta riu khang chance pat kung ni. Oh, okay. Kum gan. Distance relation. Kumna tuang tha. Okay, du ki tau kai pai ni thay da kakhang hilou e tum ta. Thay mak ki. I think she deserve to know ni hi chui hang hilou ta ni kakhang e tum ta. Okay, kumna tha tau nangniw tuang studio ni run swna bam he ni. Pai na kha, almost aniu tuang local music khou zauc e tu tho, tabui khou rui tha AMPH, AMPH ni kumna hilou bam gay he kumna ani kaling ho AMPH khou rui na nai ta sa e zai guanglou tuang he tanu he ni through AMPH, thau man behind the AMPH na kumna phu gui khou rui na ni. Hei la tau he kumna, hei AMPH lam nik tina salou po bui gan, nangniw tabui bui activities tau e, facilities nai bo tum nik sa. AMPH sa ni. Assam Misrung Production House tu tuang hina. Oh, okay. 2022 khou rui aniu run sw the the. Government register swlou na ni. Kumna business purpose production house swna aniu run sw bam tuang he. Khui ta, videography nai he ni. LED screen nai he. Sound system hiring sw nu he ni. Recording studio nai he. Kumna, kha Sentinel Mall khou ta ni aniu tuang gaming zone ta ni nai de. Oh, oh, oh. Hei ta ni nangniw rui da? Aniu rui ta ni sin bam tuang he. Hei de da. Oh, oh, oh. Gay hak he ni aniu tuang. Kiu, nangniw hei tuang run swmei a, hei facilities a ho mei guayna khang kage nai tiki ho mansei pang, client pang tu ni khang hei ni tuang client na kaganv kathuicna ho guang mak tuang ni. Tiki ho mansei rui guang e tu tha ho kaniw rui kahaw ta sw khang tum ganv khang ni management kumna challenges kum bo. Studio khat run swmei aniu tuang tang khou. Guang gay e tha. Tum kiu, hei tau nangniw tuang facilities bai bai na nai ning cho. Hei ta in charge swm ni bai bai ni ni nai bam khou ni nu hei na ni. In charge ta bai the. Oh, kummei ganv khou a full time si ho bam bam kha ni rap ma ni mansei pang kaganv thuicna ho guang ma ning cho. Kum de, kum ki ho mansei pang guang e tu tha ho kaniw rui kage nai ta talou ni tu tha challenges ni nai bam khou nge na lwm na. Ta electricity ni tuang ni challenges nai he kha. Ina challenges kasak ni kumna share swlou za. Studio khat run swmei a. Studio khat run swmei ta ni. Kum, tan ho nai ho nai tan de, light guang si, guang mak si ni. Kum, studio swna kum run sw ti ma ho. Kumna, bui sa kumna ang kha client pang ni, kum gay de da. Kum challenge sw hak na ho, guang mak ge da ki. Bui sa ni cho kaniw satisfied sw makmei. Satisfied swmei, aniu kumna ariu the na ni. Kum ganv khou ta aniu ni mei khang ta latow the. Kum ni de, kum ni de twmei ta ni. Okay. On the process experience nang ma learning ni sw zut na ni. Gay ran ran nang gut pung the twmei ni lwm gay the. Taw mei guayna singer khat the twna ni thaylou hei kumit kinu tu music video pang khatni nang gaymei nang rui acting khang ni kai ta di na ni. So, how do you get into this acting line? Acting line ta ai thay mak la. Music, atuang music lu pang khou tha ho ai rui kai ho, kai ni na ni. Kai tuang he, atuang music khou tha ho. Okay. Mei rui, swanna emotions naimei ruina kai dat twna ni, mansei pang kha ni relate sw gay hian twna khang e twna lwm e. Kumna further acting khou ta kai dana, acting khou chumna nang tuang emotion khou kum act sw ra tuang ni, kum gay tha certain train kummei sa tuang ni. Train sw mak khe. Okay. Music video khou phau ho gaymei hei ki taw a, Zemmei feature film ni patlou dana bam he ni, khat ta ni main role lamei he ni. Khat ta ni main role lou bam de. Okay. Kanggia Luilung ni. Hei film ma nangniw rui produce, nangniw rui phungc patmei na ni. How did, okay. Kumna ta, hei movie shoot swmei ganv khou tuang experience kummei kasak share lou za. Hei Kanggia Luilung ta ni. Ai rui hero, hei movie khou ta ho, ai movie actor swna ho, ai sw ho sw ni mak tuang ni. Ki aniu meeting swmei ganv khou aniu khou equipment ni tang the kumna movie ni kasiam zau lou khou na aniu meeting sw hina. Dau ta aniu actor, actress khang aniu discuss sw thei mak ganv khou ta, aniu tuang manager le director phu rui. Aniu mram ta keu khang si sianmei kumna nang rui kai ho na, ata sa pa tuang ni. Hei ta ho ai ngam mak khe na, ai sa tuang he. Kumna kanei ta, kanei lungning ta han ta mak nga kum nang the, nang the na, kani he bam ti ma ho ai ni, akai pang ta kumna chu, pam phu ta ai chu na. Kum ganv khou ta kaniw ni support sw de. Escape mak khana, excuse mak khana. Mram rui ta convince sw chium zam sai tina he ai ta ni. Ai rui interest nai hak bam mak si kaniw rui convince sw ta kummei ai nu tara na, tum za ta ni. Okay. Movie khat produce sw nimei ni kung hu kung hakmei di na ni, project da hakmei de hei khou, chumna nang ta convince nuh he na ho lau tuang ram gang tuang talent ta how lou na ning tuang potential ta nai tim ho. Ravguangc rui na nang ra na ai hero sw ni he na ho pap la he na kum tim ho. Through them ni nang tuang calling ta ni, bui sa na explore sw padai ran na ni sw nang the na lwm the. Mpeyna thun ku e kumna nangniw produce, nangniw hei video shoot swmei ganv khou exciting memories kummei kum bo. Remarkable swmei ni. Katina kasa share la zau movie behind the scene ni. Time khe hei movie plumei khou ta ni. Nungai de da, plup thei da mei ganv khou ta ni. Kum kha katan duang na, kata si kum agay ni gay the ni. Laila ni laila the. Kha trip ni tat the ni. Kabam ta bi bam bam kha ni ta bi. Aniu khat Buning, Buning ai Piulong ni. Piulong ta loumei ta ra ne, ta Duliangmei ta. Kum hei twmei lou hei tabui tabui bam kum mei lou khou ta kum plup gay the. Okay. Exciting swramei tabui. Okay, kum tabui tha. Hang rui sa sa khou na. Kum tham ki shooting ganv khou ta. Shooting ganv tuang ta main ho. Movie padam ho script lung khou ta tadak padak kaning hei la tiki ho. Nangniw movie kasiam ni mak ganv ta hei thiak swlou khou twm le na, difference a baihmei bam khang ni kaling padam ganv ta kum ta ni kha ni share sa na ni. Hei story ta ni. Aniu twna pui actress sw dimpui ta aniu reality khou how mak nga. Aniu story hi do na. Kumna actor kanei, actress kanei ni. Kum hilou ta fraction tawmei tuang pat tuang ni. Twna pui guang mak ganv khou ta akhang suang seng tap tuang ni. Okay. Ai sw zi bam mak ganv khou ta twna pui ni seng tap na guang da tuang ni. Kum ti ma ho ai confidence ta mei hina zi. Okay. Movie ta ai exciting sw khak ram khe. Ai movie ani. Ki, I think it's right time to start normalizing ni ganv. Twna pang heels ni tuang da nuh ning zo. Ki ganv pang khang ho, na pang ho excuse ni heel tuang da nuh de, tiki ganv pang ho mak hina kum ki. Hei ta ho, aniu ru, aniu tuang control rap ni zo, aniu tuang height kaniw, aniu tuang structure kaniw ho ni. I think hei ta ho. Kalai khou. Kalai khou tiki akhang hilou kan he tu tim ho ni kum. Sw ra he. Release sw zai puni thang ma hei movie ta ni. Oh, okay. Hei cinemas na ho nam kan hi ni. Oh. Okay. Screening ho sw tan. Screening ni hei nung ta miss sw hei na. Okay. Hei nung ta ni feedback ga hang guang bam de mit ki, gaymei audience sw zau taw makmei ni nai he ni specific time khou na khang release sw zang ra. Rai liang ti ma ho gay bam pla khe da. Gay hak ni de, postcard khou si guayna impressive sw hak de ni. Kumlana aniu bam khou rui nam ma kum ti pa dammei le na ni. Mpeyna khang appreciate lou ni de. Kumna nang taw sa tak mas ni behind the scene khou nganv ra nangniw struggle swmei ni nai kam tuang hei movie khat kasiam pat nimei ni. Kum bam khwan sini hei guay ta sacrifice louna aniu tuang community tuang music na ramei film industry khou ni ni. Kummei tuang gaymei bisana tat gut louna bammei khang ta ni kumna niw ta ni appreciate lou ni the niw tuang team ta ni ni. Taw nang as a musicians ram the as an actors na hei career ta guang khou rui nang khang bui most valuable lessons nang khang laa tawloumei. Kakhat ta kum skwang swna ni. Bam ni he kumna patient nai ni he. Kumna kakhat khwan ta chu ni de. Kakhat rui kum samei ta latu manga kum sam za ta kum khat si ni tuang sw nuh mak khe na ni. Kumna tabui sa khou na lesson laa tawmei sin ni da. Hei kathumh si ga ha khe ni respectful, patience, le na should be a good listener ni. Gay hak khe, kumna aniu tuang audience nunc khou ni gang hakmei pung hei na ning the. Kummei ta thei mathangmei swna taw nang artist pang lu suanmei khou ni the, ram khe ta acting kaniw khou ni he, kumna nang collaborate swna ram khe ta baihmei artist pang le na takai chamlou pang how gay e ni. Khou a collaborate swmei a mansei baih baihmei zaeng rui na katuang ideas ni baih ni hei tuang collaborate swmei tuang experience ni kasak salou zau o kumlana, which one is the best collaboration so far ni? Collaborate loumei ta, so kaniw lungning good mei ta ai sin gay he. Kha budget ni kai re. Kum kaniw lungning good twmei ta ai promote ni sw kham na ni. Kumna tuang music video khou ta ai collaborate sw gay thena. Kum swchuimei sin de, atuang khou kaimei ta ni. Kum kaniw lungning ni good timei ho. Khat si kamei si e, kamei gay e twmei mak ge, khou ta ni. Kum duang gaymei sin de. Ki, if we have to choose one. Kha acting swna kumna catch up gaymei ni. Kum best ta Joshima ta ta pun de. Joshima ni. Okay, actress ni. Okay, thank you. Joshima tuang fans pang ni zauc bam pung e twmei lwm e ni. Kummei thu kapang kha screen khou na how gaymei na ramhmei ni kum behind the scene khou ni gay hakmei mansei nang the twmei tam guay ni kha ni kumna sa tawlou ni the. Kummei tha taw aniu nang collaborate sw guang kam ni nai the kummei ki Zeliangrong Inpui artist pang ra khou ni if you are given a chance thow ta collaborate swlou zauc ni bo in future. Zimei khou ho kum gaymei khe na ni, Joshima le ba le kum hanai rana di hena. Rongmei ta gay he. Swchuimei sin di he ni kum duang kai nimei sin di da. Rongmei pang. If you have to pick one. Thaim ke. Tuang genre le chaumaimei kummei ni ni nang hei den ho kum kaimei ni. Tai swna ho tang kha giang ta chu sw ni he. Khat sw sw. Kummei ni sw ni bung de na ning e ni kadaw chamei ganv kha latow ni sw kan ni ho. Giang actress pui ta ni. Okay. Taw taw swna upcoming projects kummei taw taw currently taanv bammei kummei lam salou nuhmei nai the salou. Ataw taw swmei ni. Lu record pa gay pun de. Ai record kanei kathumh ho lailou bammei na ni. Kumna tei aniu actress kummei phu bammei na. Okay. Kum kha Achaibung tuang tribute swna Achaibung khang ni. Achaibung tuang lu pang ni cover sw pa gay pun de. Oh, okay. Ai ta ni salou ni. Aniu tuang lu gay hak sini gaymei ho music video actor actress khou ta rui ni ni tatmei ni nai zang na ni. Kha lu swan pa bammei na video upload mak nga kum lyrics video na kha pamei zauc ta ho tina ho zaucmei upload di da. Okay. Ga gaymei ni pa gay pung hei twmei ni lwm the ni. Kumna best wishes ni aniu tuang team khou ni, aniu tuang team khou rui ni kumna tiilou ni the. Thank you, thank you. Mi ta taw upcoming tuang samei thalayna Kangya Alung concert da Chiang Di rui na organize swmei ni. Hei tuang November khou Delhi khou tat kai nimei concert naina bammei lung khou, how are you feeling ni nang, how are you looking forward to it? Twm ta tina share lou pu. Kangya Alung a ni main swna akhang swna swlou tuang he. Atang lu ni lu zan ta he. But asai rui first time swna kum Delhi khou ni concert swna kum lu swan khang gup ni he. Dimha Lungai, Lungai ha Lungai da. Mpeyna thunc ku the kumna, aniu ramhmei Zeliangrong Inpui. Mpeyna nagayna bam he aniu tuang district khou rui ni he, kapang khou bammei nunc ni he, Delhi khou ho ni aniu ramh khat kummei na di he na ni. Kumna mei kaguayna, The Chingdi ruina organize louna bam e, mi hei newly formed event management team khat e, kumna atuang very good friend of mine, brother Iram Lung ni co-founder swna bam e, kumna meic guayna ni bam ma bam gaymei, kazauhlou nuh guay ni aniu tuang artist fan nei ta ni support swmei sw, kumna The Chingdi ta ni support swmei swna mi pu tuang event ta ni guang a zauc chuyna zauclou gay pu o, November khou concert ta kai ni the, kumna kaniw tuang Instagram page khou ni kumna gutna any updates ni ta follow up sw dan e twna ta ni meic guayna kha hei platform mei lana kumna salou tuang the. Mi tha tau nang allowed any, you're still very young, kumna sini na ho, musical line khou classics rui lu, paycheck phang kak de na lu khang ni. Kum sw guang tuang hei experience lung nang tau experience ni kumna naina bam he. Hei khou a, aniu tuang upcoming ramh ge tha younger artist pang khang bui tuang advice tiilou ni bo. Upcoming artist pang khang. Ti thay mak ge da. Ki nangniw rui ni. Nangniw lungning gunmei nai e tha. Kum sw suina sw ho. Kumna sw pat gay khang sw ho. Kummei ta di he da. Kum advice gayna ti khang ni ai sa thay mak ge. Okay. Advice ramh khe katuang ho gaymei action ni, action speaks louder than words. Katuang YouTube khou ta, mostly YouTube khou ta ni tuang, we can see lots of his work. Okay, kumna tau nai tuang interaction kai dama kha lu khat swalou da kham o ni. Hei aruna, Nang I Hung Lang Be Pui ni, Nang I Hung Lang Be Pui. Ai rui Zeliangmei pui tuang hei tu hei rong pang khai. Thau kummei thay mam nai tha. Hei lu ta nik tin kha kumna swalou da pu. Swalou da zam kha ni. Nang e hung lang be pui, i na ning ze bam be, nang ne te phui gay be. Achi ze wa nai gia, kekhe che hung ze bam le du, anei hang pe hi ngau ma. Nang i hung lang be pui, dai dau ne wan nai hang pe hi ngau ra. Anei kede lei ze, keke che hung ze bam le du, anei hang pe hi ngau ma. Nang i hung lang be pui. Thank you, thank you. Mpeyna khang thungc ku he, first time. Ai ni akhang swalou bam he na la kan he, kumna audience pa ning niw khang swalou bam tuang he na ni. Kumna lamei sw ho, twna ni kumna salou ni the. Kumna nang tuang lu khou sa guang dana, ai kumna check sw kaimei lungc khou, khatni kingtawmei lungc khou, katina sad songs ni gay mak e ni, kumna soft swmaimei ni, kum gay mak e ta, nang tuang interest khou rui ni, kum ngam ram rui sw ho na, kumna guangmei lu ta, sw ni tina salou po. Atuang akhwan rui ni na. Nai lamei lu swan si ni. Emotional king tap de. Sai bam kingloumei ta ni. Akhwan khou nai, emotional khwan nai na ni thay mak tuang. Nai lu swan pam ganv khou ta ni. Okay, kumna tha ho, nang khang cha rammei lu ta ni kumna swan bam khang he na ning e. Kumna, taw e, nai tuang upcoming artist pang khang ni advice la kan he, kumna tiki nang tuang fans, nang tuang following pang ni, nang tuang audience pang khang ni tabui tuang message la ning bo. Kalam o nang tuang lu khou ho kaniw chu taw kai he, kumna tiki nang lat sam ho kaniw chu taw rau e na ni. So, kum the, kum the. Fans akhang ni ram kina, kumna tuang support sw bammei pang ni. Guayna ta thungc ku e, nangniw zaeng khou rui ai ni kum alungning guna sur, ranna. Chum da. Ran. Kum karam ranna ni. Karam ranna bam e. Kumna, pani pagai pun de, nangniw ningmei ta ai ni, tinthunglou khang ai ni, karam bam de. Kumna nangniw rui video khou comments tikailoumei ta ai pua bam de. Alungning guna ni. Hei khou ta neihla hak de, nangniw rui comments tiiloumei ta ni. Kumna encourage sw hak na, ta kum supportive sw hak bammei ta ni. Kumna thuanc ku e, swchuina, meic guayna, let's grow together twmei ta ni. Kum khou twmei ta salou ni tuang the. Okay, thank you. Kumna nai tuang formal interaction hou luai he ni, kumna questions kasa short answer kha kumna da sing ni, interesting swmei ni kai za kho. Practice makes confidence and confidence empowers you. Hello Tamenglong, I am at the Musician's Nest, best jam pad in town with high-end soundproofing. Some of the cool features are it's located at a prime location and top-notch amenities. The booking charges fits the budget range too, which is a steal for both the students and music enthusiasts seeking professional jam pads and rehearsal room. Not a musician, however, I find my way to reach here, and I am shooting my podcast, Voices Unveiled with Guikhan, at the Musician's Nest. So what are you waiting for? Don't miss to book for your next jam, either online or on spot, and have the blast at your next performance. Thank you. Kumna ta, taw gay mhang tuang original pang ho, Zeme lu tuang swan gay hina ni. Any plan in other language? Original ni bam. Other language khou plan swlou mak khe. Ke chances nai da? Chance nai de. Okay. Rongmei lu suang khatni chance nai de. Taw aniu tuang community bai bai mza rui na, Zeme lu king ga ha bam si meaning ta kaguayna king taw tang makmei ni nai hina ni. Mza rui nang tuang Rongmei ni, Liangmei ni, Puimei ni kumna audience peyna naina bam de ni kumna try swlou na ni, kaniw guay ta ni as a way of saying thank you to you ni kumna ni swlou pu tuang ta ni kumna salou ni the. Mi tha, any fun fact about you that people don't know? Mansei pang rui ho gaymei thay makmei ni fun fact. Fun fact ta thay mak kina. Any talent ni nu de, or anything about you ni. Mansei pang thay makmei. For example, ai swna ho nang artist khat the kumlana emotional swmei e twmei a kum laalou hina ni. Kum e tiki, gaymei ni kum laalou khang de na ning ta personal swna thay mak pang ni. Tiki ho, nang tuang close ones pang ho thay bam nu de ki thay tang makmei. Atuang close one pang rui thay bammei ta ho. Buisa kana. Ai zip tanmei hina ni. Okay. Ai ta, twna ho funny ni sw swmei na. Ai pung ru kummei kha rui kum zip theu rap tina ni. Mei ni rap he. Okay. Okay, katuang routine bai na hung hei na ning e ni. Pung ru zip thau ni hang he na ni judge sw dan hei kalam khou na pung zu zingbangc zip cho twmei thay mak zang na ni. Okay, a night person nit na hung hei na ning the. Kumna tha, any concert or gigs kummei nang tuang performance nai ni tu tha nang tabui thiak khou prepare swna tat ra tu? Ai, atuang studio sa da ho nai ti ma ho ni. Studio khou rui kum practice ho sw he. Mixing sw luaimei ta akhwan ta ni kumlou ra. Kumna direct microphone ta sinna kum practice sw e. Okay. Timei ho live khou ni mix sw chui mak ki tha akhang suan si hak tu tuang si. Oh, okay. Hei lang na tim ho ni tina mistake sum ta nang kum recognize sw na ni. Kum tuang ni ram na. Audience pang ho thay bam, thay mak sini na ho ni, nang khang. Okay. Hei ta ni, one advantage of running a studio hung hei ta ni ning e ni. Tina ni tuang Zeliangrong Inpui khou rui dumei na, favorite Naga musicians. Favorite Naga musician ni. Sunep Lemtur ni. Tum ki aniu Naga pang ha. Oh, Sunep Lemtur. Okay, okay. Chum he, chum he. Tina kha, funny swmei na suan ra ramei ta ni. Comedy swmei te tiki ho meaningful sw hang a. I think sa da ni latest release. Oh, pa bam de. Bichammei Lazy Boy. Oh, Lazy Boy ta ni. Okay, oh. Gay ha ge hei ta ni. Mei tha your celebrity crush. Celebrity crush ta ni. Than ke ai. One from outside, one from our community ram tha Naga lung khat khat sa la kham sa. Bollywood actress pui yang khat ta, Madesa twmei pui ta ni, class 12 fail khou kan pui ta ai. Oh, okay, okay. Niu Nagamei khou ho. Naga or Zeliangrong? Nagamei swna ho ai, tei tei swna, ningloumei mak da. Okay. Sau na. Nta niw tuang zau gay mak kha na he. Nta favorite singer ho? Zeliangrong khou Matthew Hom. Matthew Hom ni. Okay. If you are given a chance ni, to go for a date with any of our Zeliangrong Inpui artist, actor, actress pang ni bam nuh he ni, date ta khang chance nai tha ho, whom would you pick? Ni tuang actress pang music video sw kai bam pang ni na gay ning cho. Klata saloumei. Giang ta ni. Giang ta ni no, no de. No, no, no de. Okay. No da. Tau aniu tuna youth khat swmei a, mansei bai bai ti mo katuang katuang interest ni bai na ni. Kum zang rui nang khou, as a man or as a gentleman ni tuna pang ta kamei kamei rui zauhmei the bai ning cho kumei tho, nang tuang two red flags and two green flag. Tuna pang hei kumhmei tuna pang tho aliu e twmei za ta kan points kanei salou za. Aliumei khat. Aliumei kanei. Aliumei kanei. Kahawmei kanei, kum sa kha, aliumei kanei sa rei kha ni. Red flag. Thai, thai. Aliumei ta ni. Aliumei sa rei na. Aliumei ta ai nai de. Sat, ai sat palak ni thai ngai de ta de. Ta ho, kachu ho kachu ni. Kumna kalungning gun makmei, aniu how pat de na. Kalungning ho gun mak ge twmei how pat de na. Ki direct sa mak ni. Kum za ta ho aliu, aliumei. Kum direct samei ta kahaw na. Na pang ta ni. Two. Two. Tham ke. Ego naim za tu, tu ni he ni. Ego naim za ta. Liau. Okay. Kumei ta, sum up sw tha sincerity mak le na ego ta na khang he ni. Kumei ta ho, gaymei rui cover sa du kha, tuna pang khou tabui kummei tuna ta ho kahaw e twmei ta ni. Salou ho. Arui kahawmei ni. Kaniw lat ram sa king gaymei nai ding cho. Okay. Lat sa tang king gaymei za ta ni. Kum za ta ni kahaw the. Kumna khat ta rui. Kaniw pum how gaymei za ta ni. Ni dong de. Okay. Mi tang khang suang sang si nu hei ni. Sang, sang ma si nu de da. Okay, mpeyna kha thunku hei kumna, nang tuang audience pang ni mpeyna kha nang lam ni thay nina bam khang e kum zarna personal sma hei ki kumna gutna bam tuang hei ki, nang ruina comfortable sw e tho, you can share single or taken ni ni. Ni tu artist, ai ni than si ma hei personal sma ti mo ki comments zun ho single or taken thanlou ra bo sa tu ni guest pang, ni youth pang tu ho. Ai tei swna ho single hei sa nu da. Sa nu. Kamei ni sure ram ge. Okay. Lu khat swlou da pu. Kumna nang tuang, especially nang tuang fans nunc khang dedicate swmei swna ni. Kumna, nang rui nuh e tho Hindi version kha kumna swlou pu. Hindi lu ni. Hei khat lu ta ni aking ni hat e, 15 August ni. Bisa. Tirimiti. Tirimiti ta ni, so, king ni hat e ta ni sa swlou o tio. Hei nang pitch kauhmei na swmei part ta. Kumlana fans pang ho dedicate sw si ma ning zo ta ho. Tina soft swmei fans pang swlou da. Hei pitch kum part ta nang swan chui hang na khatni kazi hang na. Ki nang swan rau tuang hei za. Tabui ki ni thay da mak khe da hei ta de. Na da ki phu chui mak khe tha ni ai sw ngam ram tuang. Kiu hei ta chorus pan na khatni. Salop ni de. Mpeyna kha thunku the kumna, hei nang tuang Instagram reels khou rui kummei ai hei part howloumei ta ni live performance how hei ki ni, kumna mpeyna kha niw tuang tham ga hei Hindi tu ni nang khang gifted sw hak de na ning e chumna nang ra gaymei kha, nang ra gaymei ni hei kummei ki akhang swna ho kumna swan thui hak de na ning e ni. Kummei ta tha fans pang khatni dedicate loumei. Tina kha nang tuang version ni original soft version kha ta ni kum swlou nu de. Bui lu sung khou na fans pang kha. Fans pang ho, ai rang kha, ai Hindustani thiak ta ni, kum sanmei ta kahow hei na ni, atuang fans pang gaymei, akhwan, atuang lung king ni bam pang ho. Kum di ma ho soft swmei lu tang. Atuang lu suanlou rap ni ha. Suan lo kha meaning kasa salou. Rong la meaning kasa sa. Bui lu suan khou na tuang lu. Alung sing na suan khou ni. Anai suan mak makmei suan lo ho. Sai suanlou makmei ni. Ai, ang kha Alung Sing na first ever movie tuang lu ta ni. Ai lu suanloumei kha rui ai azan ni ta theu hei twmei ta ai lum the. Namei ni that pai ka the tum, kum ti ma hei lu ta suanlou puni. Dang na kha ni. Alung, alung na nang chu sui be ge. Alung rui nang ta laymei tu ni. Nang lung khou ai reu gay twmei ta tabui sa ni chon rong, rong la rui. Meaning translate sw kha lo. Reu gay twmei ta ai nang lung khou ai nailou maksan ni. Nang lung khou ai bam maksan ni. Rilou maksan. Ri ni sa nuh mak ge ta. Bai mai ta kan nai. Maksan. Ai tat bam puni. Ai izumi, izumi dalan. Izumi ta bam, ai tat bam puni. Nang khang zaeng rui ni. Kum tuang he. Twna pi ta follow swmei kummei na ni. Ai ta piece rui hyloumei ta he. Alung na nang chu sui be ge. Nang lung ge reu gay mak ta ne. Izumi sausi ta da kan gia be te be he re. I tat ku le nang hang ge. Nang samsa, nang zuria, nang heli zay leina ze. Nang samsa, nang zuria, nang heli zay leina ze. Ina lu ne lang bele. Alung na nang chu sui be ge. Nang lung ge reu gay mak ta ne. Izumi sausi ta da kan gia be te be he re. I tat ku le nang hang ge. Thank you, thank you. Nang tuang first recognition ni, masai pang rui recognitions la gaymei ni. Mpeyna thun ku the kumna, starting kahawmei, starting si ho ram khe ki hang tuang career professionals na ta gutmei ta zay thauloumei lu ni kum share la dam khan thun ku the. Kumna tau fans pang nang thay makmei ram ge the nang dang khou sa guang tang makmei tuang fans na gay hak he twna kumna salou ni he nang khou ni ni. Kumna nang tuang tana bammei ti hei meic guayna how meic guayna ha sw chui he twna nang dang kha sa tanglou mak bam nuh e, kummei ti ho meic guayna appreciate sw hak nga bam tuang he twni salou nuh e. Salou ni e kumna, tau ho nai tuang interaction ni kumna luai kai he, hei khou a last message na any atuang audience pang khou ni bam nuh e, ram tuang fans pang khou ni bam nuh e ni, nang rui salou ni nai the kum salou nuh the. Last message. Ai lat khat si thay mak khou ne. Guayna zoloumei guay ta ni. Tuang ku e. Kumna Gui Malingmei tuang channel ta ni, guayna support swna, subscribe swlou di kho. Kumna khat khat ta support swna, khat ta bam kho. Kumna ai sap, anai tuang interview ta sapamei ganv khou ta suaimei ni, kumna hianmei ni, nai gay pun di he. Kum ti ma ho, wang tang lak bammei ta nangniw rui, kumna king chumlou ho, kumna nangniw suailoumei nai si nangniw rui, kumna Ravguangc le nangniw rui kuaklou ho twmei ta salou ni tuang he. Okay. Any je lat rui ni kum nang express lou ni mla ni kum salou nu. Last ka. Ni je me, ai ge pi za bam e, hei na nangniw chu, du du tuak ke da, namei, ai ge nro khou na sa bam be za, nangniw lung wang chang mak khou da bam la bui. List tu, namei, ai ge nro mapui khou interview ga wang da za, namei a nro khou na sa ra de wang chang lak pi le du, try tu ra de za tu de le. Hamna pe bi de. Pachu da le za hamna support pe kale be sai de. Thank you, tuak kel le. Mpeyna khang thuanc ku the kumna nang tuang tinmei azu nice ni na ho ni, sa e suai makna guanglouna, nang tuang interaction khou daw chuina ni dawlou khang tu thuanc ku the. Chumna dawlou na mei nang tuang honesty ni, kumna lungning than thiak thing a sa chuina salou mak ta thuanc ku the na. Kumna salou ni the, kumna ni tuang Voices Unveiled tuang zauna bam gaymei audience kaguay ni ta ni thuanc ku the. Asai tuang interaction thu khou rui ngalou the, next episode khou rui mei guayna king cham dalou khou thuanc ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.